Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ken ken asó? Onorá beggún ziín Arkanor bútore asó, ar ziín Arkanor baáre asó, bái boináin, onorá fottí ekzon acá gorír ziyót asó yían mazé sóhi sólamotor sáñte asó. Allah taala more yó sóhi sólamotor sáñte raikké, alhamdulillah. More ekzone ekkán hotá hoódde, hoódde añárar koum ziín asé hénnin, íba uggúa bái de asé, baire táke de uggúa bái. Hoódde añára fottí bosór bosór 25 gó sailé kúb hañda-rañda gorí, benar ókkol dóri, protest gorí. Toi maiyafuain morotfuain beggún neiliyóre honókkanor mazé dola óiyoré hañda-rañda gorí de eriya duada gorí. Kiyólla añáráre hédin din íba añárar de asé black day, hala din, perecanir din. Te añára íba manai de eri. Kintu báfi sailé, bái boináin, onorá yó ót faiba, kintu añárálla black day fottí din. Añára 25 Ogostor mazé ze channel ottún, ze page ottún, ze ID ttún añára hotá ín tuiltám, añára video ín tuiltám, añára de asé endilla dhoilla bodhoilla añára protest goijjí de endin, añárar feeling ókkol añára de asé duniyaire tulí dóittám. Te hín añáráttu mobile hín ódde zar zaráttu tattú attú íba asé toó. Kemera hín asé toó, hín de hédin yó mazé ziyót protest goijjí, ziyót mazé neili dola óilam yó toó na añára garai aái no zaigói. Te añára saitám bóliyoré, añára ódde fottí ekdin, hom az hom ekdin, ekkán ekkán toó añárar asól zorurot ziyán asé yíanolla hotá hoi faittám. Otóba asól zorurotot zetará laimmé, asól hamolla zetará laimmé, ziíne kurbani der, ziíne, ki hoóde, mehénnot gorér, ziíne estekamotor sáñte añárar ducmon zibá Mok asé, añárar ducmon zibá asé híbar loiyóre dhotiyóre lorái gorér. Sóhi rastar mazé Allah Rosulor kanun torika motafek zibáye lorér, añárar hókolla, añárar azadilla, añára hom az hom hítarar babute ba híinolla party badle íba daiyóre añára ehór hotá lekí faittám toó. Fottí ekzone, fottí ek báiye, fottí ek bóine. Yá ziín gorér social media mazé bái boináin zedúne ziín lekér, ziín tulér, alhamdulillah bála hotá, kintu onorá percentage mari soóna. Hoó maincé hotá iín lekér. Añára fottí ekzone lekíye na, zar zargín tete lekó, no problem. Problem no, mosla no. Ehór ekdine, ehór hotá tulí di. Táke arek bái mori giyé de héntu húñc ók, bihúñc ói giyé de héntu húñc ók, de héndilla húñc ók. Zermáicca zóror fuçá foillé zendilla mora gas ziañta óiyoré cém fuçí uçé. Toi yíaiyó añára zodi ekzone ehór ehór lekídde óile bout kessú óibo, incállah. Onorá eéngorí mayus ói zogói. Aññí toó dekídde, onorá hoilla dekór hoói nofari, kintu añár deká motafek añára mayusiré bicí apna banai félaiyí. Toi añára mayusiré zodi apna muúmikká musolsol lagatar zodi añára mayusiré apna banai rakí didde óile, añára ki azadir torof zaidde, zaiyum de, náki gulamir torof zaiyum de? Hoóikka buzó onorá? Sai onorá ekká sinta gorí soó sai. Bout hotá toó afosor mazé boile hotábattar toskara gorí faro, toskara gorí, góror mazé gorí, duan dana gorí, mosjidot gorí, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé bout hotá toskara sole. Kintu yián ekkána gorí toskara gorí sai de. Añára yián ekkána gorí toskara gorí sai. Añára zodi endilla kitá aidar goi dóile, nobáfi nosinti zodi bilkúl endilla mora maincór dhíkka tái zar goi de óile, otóba añára endilla mayusi loiyóre tái zar goi de óile, añárar bútore dhor beggún, añárar bútore mukammol dhor góli giyói de héen noóra. Te onorá hoibá de, "Ó, dhor, dhorolla añára lori nofarir de." Te dhor bad di félo, dhororé ei di félo. Dhore kamiyabi de, dhore añára dhoraidde óile añárar azadi añára faiyúm. Dhor hoóde íba hótornak word, lofzó bicí hóraf. Dhor, jo dharega wo marega. 5 tarík, 6 tarík Ogostor beggún dhor aigil goi de. Ki gorí fariyum? Beggún dhor aigil de. Ekkubare hocót. Onorá sogororé deikkó. Ekkubare hocót. Hoó na? Sirif kiyór zoriya hoi faro né? Dhor. Accá, thík asé. Eddurot mori giyói de 300-400, 500. Toi híin zodi itarálla mukabelat tíai tákiyóre kessú nogorí bana tíai tái, añára noloriyúm de, deadlock, cé mottu no moso. Ficcá no zaiyum, mumikká no zaiyum, eddurot tíai táiyum de, yián añár bíça, yián añár zomin. Eré óiye de, añárar bafdada eré óiye de. Keéne de hotá iín no zano, oinno gín de beggún zano. Edún hotá zano, yián ká no zano? Te keén óiye? Aiyér de bóle cúdu, endilla goríbo de bóle, ekkubare céc. Dhor loiyóre, yá hoóñikka óibo de yá, hondilla maáni uçér de. Toi yá yó, yá óile kodor gorí. Hás gorí arekkán onoráre, onoráttun dhor yían zaibóilla, onorár demakot, onorár kolófolla modot ófan aññí onoráre ekkán mocuwara di. Ogostor 14 taríkor mazé uggúa moidanor mazé ze jomaattuaye kurbani der, ze jomaat ducmonor mukabelar mazé estekamot asé, ei jomaat íbar amir uggúa asé, Abu Ammar Al-Jununi. Híbaye uggúa zibá boyan neelaiyé 14 taríkot Ogostor, hé boyannuáre faille onorá ek din ekbar ekbar fúno. Mocuwara domódde mori giyói de, uá kolóf mori giyói de, gairot mori giyói de. Te homos kom ekkana ekkana óile aibó fólla. Kiyán hoilé Amir sáfe ere beggún saf saf ekkubare keliyar pat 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 hoi di félaiyé. Haijja soilor molluk maijja fán gorí hoi di félaiyé. Te hétolla acá gorír onorá de asé gairotoré zinda goríba. Dhor hoóde lofzó íbaré nizor jisímottú félai diya foribó, félai di félo báiyain, bóinain, keliyar félai di félo. Dhore añáráre gulamir zindigi musolsol rakí dibó. Añára zodi dhor hoóde lofzó íba añárár demakottún, añárár kolófottún, añárár jisímottú zodi félai di faijjí de óile, wallahil azim, añára kamiyab. Añárár azadi añára ankarib añára fai félaiyum. Bos, añára yían faidde óile añáráre ar duniya yíanor mazé dud dussé ar hoibár nái. Añáráre ar fottí ekzone kodor goríbo, fottí ekzone soliyut goríbo. Te hétolla bicí duré bafo. 50 bosór, 100 bosór, 200 bosór bafo báiyain, duré duré bafo. Ene oinno ya ziín bafora, añára ya ziín bafira, fote fote górot eilla ziín behazor bafir, ín Allar waste ekká bondo gorí félai, ín ar no gorí, afosor mazé yián bafi ekkán. Añárattún zomin yián faite zominor azadi elan ói giyé goi. Añárattú yián luwagó foredde, te añárattú kodom mara foredde, hoikká ain hoi toskara goró. Ar no raikká, ar no rakí, dhor ar no rakí dilot. Kolófot, demakot, jisímot dhor íba saf keliyar ekkubare fúrai di félai. Acá gorír buzí faijjó onorá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.